Өтөкүнүнөн эфирге республика сонуннара студияга Татьяна Филиппова маңнай сүрүн сонунтан. Аллара бестеяка темир солунан төт байыннай техниканы алдылар. Келбит күз чурапчулугун бахардыргар үлелега. Кыгыннары сибиэхэй огуру тахатырганы. Саюры теплица кыгынны кемге үннерер саңа үнәйлерин олордон сағылады. Владивосток келинге экономической форумга саха кенетин күнө болуга. Аллара бестеяка темир солунан төт байыннай техниканы агаллылар келбит күз чурапчулугун алта бахаргар үлелега. Бутугунан бастыкы вице-премьер Дмитрий Садовников ийгиндерде. Техниканы кытта агыз байыз келбите билер. Билиген аллара бестеяка станцияга техниканы саппаагы сөкүлдер. Бүгүн Хасыр даңы тургунан республикага 5-5 оюр бахара белетенер сетте районга уоту баксолдор. Орду кустук балыгыня уус майага өссөдө салганнар, омно билген алта бахар бар, сулкегер умайы ене улар ибатах. Кылгас ардах түхен өрө кытыстыруат ары да каптайбыт. Маны серге бир бахар мирней районуга ромаяр. Онтон горной серегер сулкегер бүтехик бахары умулардылар. Намга ксаллах быгымай режимин угуллулар республика салаячтайсы Николаев тустах специалистерге, бүкүннерге, бахардары төгөрүтерге, вонна умурорарга сурудагы берди. Нюрба районыгар таксыбыт бахары барытын умулларан бүгүнгү күнгө бир да белетенмет. Санаттакка 5-1 уоту умурорууга күүстө кулени ыйыппыттара. Рослесхоз ийгитинеритинен 716 аңар тыгынчаттан такса гасир сиривот себит. Улуска юр бахардыра бастан көжүйбүт кемнергер куттал нелинелек буннарга араңастаакка марга үөдөйге хаңаласка суусулжыбыта. Бахары утары 2 тыгынча келиңе кихи турууласпыт, мантан балтыра тыгынчата олоктоок жон. Барыта 200 техниканы туханмыттар. Маны серге федеральный резерветтен авиале сахраанна уонна атын улустан лесахраан үлехиттерек улахан күүс кеме болбуттар. Авиационная техника имеет кускулята. Алкурдук Б-200, самолет амфибия, Ил-76, танкер, он на Министерство обороны Ми-8, укутар трилляк вертолет, кушка лялята, бу бахару мур работу лахан кушка на волдер. Он таганан бу приморская база авиа леса охраны наземной службы ден тен хюсю бекихи келенман на имеет кускулям барда бири кудулятлер. Он бу кохтаок на кушта гулятумгар билинге тургунан бахар бетсох. Бүгүн барбытылыства берседиятеле конференция бәйгенен ыппыт муньягар хүрбе араз вопрогу көрдүлер. Андрей Тарасенко билген барбытылыства 5 күлін олоқтоқтырғыр көмені оңыруға көхтөй хүләні ыдарын хинтінерді. Ол күрді кылгас кемігер бір кемнәк материалны көмені ыппыттар. Төлбірі бахарға оғыстар бұт 109 кейі тұппыт. Манистерге үлі министер сіветі қырады қоттақ ғылға, онна олоқ ұстығар түбеспі жоңға адырыстақ материалны көмені көрігі ұлсы бұт. Тұстақ өйбілі хүрбек кейіл номну туханан тұрар етейіне дарубия қырыста болын өттіттен өйбілі оңыру сүрін қайысқалар бахарылы бұт. Джон Серге реабилитацияланар, оны санаторнай курортна емденіне ағар. Ты қағайысты баттын, тұту министерісті бәлерін өтіттен әмия болғымды ұрылар. Соғыру саха сире Урутан сайдар территория сыллақтағы тас чоқ байдақ сире қолбауғынынан иені ұлады. Манны бастатан туран тас чоғы хостур терілті ұчастығын терен келдер яқтары. Бұтығынан ұху келіні онна артиканы сайынларыға министері бастықы солбиячы Гаджи Магамед Гусейнов кетен көрер сүйбе мұнияған кемегер ихтиндерді. Сыллақтағы байдақ сирі Нерінгірі районығар, онна өліғіме ұлығығар бар. Манна Тургучинскай, Лева Сыллақскай, онна Верхне Ныркеккинскай участоктара кирселлер. Бұ сирдерге сүйістер дөйім өліен тоннаттан тақса тас чоқ саппаға бары білдер, терілте өліға кердеғаны тұхынча сүйсет тон саңа өлемесет әтерлеға. Жакускай Галтон 2 номердегі саңа автозаправка станция тарылынна. Бүгін саха нефтегаз бұт тәрілте ұху келіңе бастығы отту қарас көріңінен қашер станцияны олоққа келдерді. Юрулек тірәйін саха сысыр сүз, неп продуктатынан қаши тихіге ағуын, оны саха нефтегаз бұт сүрбе сылдар ғарананыр. Саңа түті сүз, оын төт сылай ағыз дегәті квадратный метрі еннәқ, манна чапчықы ұйықтақ, оны грузовой темір көлілер. Бес арас оттығынан жымты, регуляр 92, премиум 95, супер 9, Оғынағыз дұты дизеліне оттық денерінен онына комбинированнай айылға ғағынан сапырап қалыныңықтыра. Бұл бұлана бұл объект бұтығар, именно клиенға ориентированный ден тұпу бұта биогазы. Бұлана заправкалыға әп, бензин, дизель топлива, газ, оны электрозарядный станциялақ бұт. Бір бастық объект республика әтіндік, именно много топливный ден.
она тох пытар операция была на торгозалах пыт кофе лахе продукты питания у она то ли так пыт то она именно торбатыгар была на маломильная группа ларга населения доступ ден королевите она то ли это имеет тут лута а кегенере была на бияха нискахылга линский гад ровно он букудук только масштабу лухангос объекту тох так пытыме многотополевные она нискахылга ме ламантыгар а то и хочу кое-где на покрутках тут отдохнуть. Салгы хорона жагнан элжету хуна неттеке, а спут күн көрдерютнен республикага өссө сүз түрдүн хеттеки гайда. Рүй боларны жакускайга элбэх агуон искихи элжебет. Мирнеге уон сунтарга алта уэхэ бүлүгэ шурапчага бейсти, бүлүгэ ханаласка түйтті, алданга кебайге мэнэ ханаласка муамага намынга үстү түбәлтебелетенне. Уонна тоғыс оруонга иккили биддекихан алиха бигергенмит. Сахасириттен инфекционист Брастар Зоя Бешляева атынан Москватағы балығаға өреғай астылар. Бұ Россияға рәбі олбаққа бүтін Европаға самай бөдің оны қыржағыз медицина кені болар. Өрек күйінгі сезонға білемнені итінен ұтылынна, тұстағы үләхеттер оғылыр орталырғары саңа коронавирус инфекцията әлбейре күйтілдер ден сылықтылар. Статистика көрдерірінен кенілер жекерген егер ордық сысталылар, бүгінгі тұрғынан самай күдістәк меренен улахан жоны вакцинациялағын болар. Статистика көрдерінен оғылыр, ұрылыр бұлағыны тұғы, семейіне чақтыр мен тұтылықтақ. Бегі білген сыпыранын статистиканы көрдік бұны қолығыра, отыт бұрған бияға келелілер үс састырғандылы. Саста оғылыр онына, бейінтен таққа бұрған әтті астырыттымы, әтті астырғандылы. Ол ата білген бұл тұғы көрдерінен бұлағыны, күйін жон опыскаттан кәлектері төнектері, осқолалар ағылықтары, детский сады, әйнемеде, контак әлбияға олин оғылар ғырылары мен бір. Саңа өрек жылығар орта анал өрек алта күхатығар өретер производственной мастерской арияқтыра. Холобыр жатайдағы техникум 4 мастерской әйтерияры улахан өрімені ғытта, ұру тәрге станоктар турбут қосторын уларда тұтан әркенлерін краскала бұттар, мостатын саңарды бұттар. Сваркалыр кабинкалары оңырдулар білеген аны абарудованелара таңылыра қалла. Бұ саңа мастерской дарға жатайдағы судавер көвлелектәғы дәләғы чаты анан білемнектіре. Икки тенче сүлбеһаллакка биһи үрәк битерилтеләре конкурска кыттаннар. Уопсая 6 үрәк тәрилтеде сүйбите грант. Кинләр буларны бу сүйбиттерин төмүгәр республика бетәр 204дән тан тахса миллион киләр турыр. Кил бите. Ул 204дән миллион иһнән сүлбе агыс мастерской. Арлар быел бидди тәрилтеге төттү, онны бу үһә билү техникумыгар агыс мастерской арлыга. Быелгы сүрен уратыта ден республика бир уопсай заявканы аңгыранып бите. Бу заявка төмүгенән булдыгына келәр 3 сылга ден. Уларда 2 тенче сүлбе 4 сылга дылы. Биһә хаса хәрегәр 4дән 2 мастерской арлы Лардурер, букелер салга уникки мастерской, антон салга все уомбести мастерской, и кюхюстен так самилюен галилюля. Сылы эргичүлелер саюры киприца кыгыны кемне үйнерер саңа үнәйлерін олардан сағылата. Үләхеттері тәлдерінен ұғыру таға бастықы тымнығылар түхілергер ситен силгілен амсайарға бәлем болар. Үгес күрдік оғырсыну помидору онна да атын көріңі қото ұғалар. Санаттаққа саюры комплексі бейхе еңемтелі ағастыра бұрадуқты мағығынырғар атыланан кейін қорат онна республика ұрыйонларын олықты оқтырын бәйе ағынан қачыр. Маныққа сыллата бұрадукциялары әлбәні әр 2019 сыллаққа 200 сүрбе хеттет онна ағы ұлбыт болақтарына аспыт сылға үлелерін көрдіруйте 610 хеттет онна болбыт. Бұйыл өсте әлбетер сұрғы тұрорын алар. Таттылуғын чымнайы бөхөлігер Прокопьевтар жек әрген 2-тігінші бір сыллақтан бағыны қағайысты бәтерінен ұғыру тағын өлгімні көлордалылар. Улуыз жонын қапыстаннан, қортопуынан сыллақсын қатшылар. Бұйыл қағайысты ба клубни көлорды бұд. Олтығынан келер сүжетке көрін. Чымнайы лоқтығы Розали Прокопьева бұйыл клубниканы өлгімні күйінелер баға санатын олыққа келдер бет. Оң ағыс метрі ұғыннақ, 5 метрі кәтеттәк, теплесе тұттан 505-ші ұғы олырды бұд. Нам қамағаттатыттан түріттәк Сергей Кривошапкин үтіө сүбетінен үнәйі селегілі үміт. Әлбәк күріс бұр. Онда бұлағына аяс бүйчік айттық сеппет, аяс қара бұры ол оны күрадық әрінен күтаған, оны күмақ. Ол онан кені тұрар, үксе болданы ие бор болар. Сергей Улахан тұқта бейхылығы күпаппын дебітен, мен ол күддің әме бүлін ады бәппін бәйті, шөйбәйті хәбірдәқтерін барытын
улатыннаран бу хепке үйне турар. Олиһин холбуран мен күлүнән хаппытым бидде. Же ти утун кутутур быйыл мен бу хаңа хагылабып боламын же. Көрөн турамын кутабын биле ботун капернай палибы билбеп булламды. Кахан көрүн диен сөбелевите Сергей олиһин буллана мен түгәгән буду кахан көрөбүн. Бадырандыгым маппын, баллачы бадыран буллана буду үйнәйлер буллады. Олиһин түгәгәр барарын буду көрөн турангын капернай кутагын. Ону куттанамын хорогор не диелеттен ордук тагын хорогор куппаппын ары кутан бисбеп буллахпына куттанабын. Чыннайыл октоктору атында нехилер жонна кэлэн сибиэхэдди бэйдэрэ үргэн атылахан илжабараллар туақта химическа юғур дута суақ амма эбэ өң боргор үмит клубника инэмтэте бахан боллага. Наха көрүйлэх уяғас туқ болады. Жэн айма. Кырадык сыйғақалты тұтына түйнігірін сибиэхэ маны үшуге качыстваты хүтен жэп. Оны кіне күрутын олық күн айы олар рақсыбакыры көрер бэйбэйдир. Олен кінені күрутын қандағына онлық туқы түбэспет. Олен жонлар үйөрі көтөкелен бейлері қомиян баралдыр. Сіппіт дебіт жақы ұры бекіремі маңық иетілан қомиянылан барабыт. Батча қара қайғы көрер көстүйтін ұхатар тұхуттан ғылдар бүкіннерге теплиселерігер ететей келдері сұруқтақтар. Бігігі де сірбітігер маңық үнен сепебеттен амтағы бұтча әхейіл теплиселерін өссек әңгетектерін бағараллар. Параскөбет Атаринова, Саға телевидіне те татта. Владивостокка балаган ыйын иккеһиттен 400 күнүгердери илиңге экономический форум ытыллыга. Онно саха кийнетин күнүн терияхтере. Бары кийнени босхо көрдөрүяхтере. Ол курдук багалаг Жон Никита Ржаков режиссердак. Саха нуротун 16-17 сүйөлөргө олугун жагын туунан тыгын тархан исторический кийнени көрүяхтере. Оно Сергей Роман Дорофеев, Тиетей Бит, Алексей Амбросиев, Агент, Мамба кийнедере көрөчү жүйлүгөр таксыга. Итенне бу сылга таксыбыдникандыр Федоров Бирген Күлөх, Дмитрий Кольцов, Реда Вой чарин саңа устулара программага эмекир биттер. Манан сонун өтүмүктүбүн этеңге болуң көрсөк кадере.